vient pas de nous, mais juste de ta grâce. Voilà pourquoi nous te disons grandement merci, Papa, parce que tu nous as fait grâce, Seigneur, d'être des sommes parmi les vivants, Seigneur. Voilà pourquoi nous te disons merci pour cela. Papa, que ton nom soit béni, que ton nom soit glorifié pour ton amour, pour ta fidélité. Papa, nous te disons grandement merci, Seigneur, car c'est toi qui nous as donné la vie. Tu nous as protégés, Seigneur. Ce n'est pas quelque chose qui vient de nous, mais c'est par ta grâce. Nous te disons merci. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Nous allons élever le nom du Seigneur au milieu de nous. Lass uns den Namen des Herrn in unserer Mitte erheben. La Bible dit celui qui a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Die Bibel sagt, dass er derjenige ist, der den Namen über alle Namen bekommen hat. Voilà pourquoi nous allons élever son nom. Daher sollen wir seinen Namen hoch Nous erheben. sommes en prière. Lass uns beten. Seigneur, nous élevons ton nom parce que tu es au-dessus de tous les noms, Seigneur. Nous élevons ton nom, toi qui ne changes pas. Nous élevons ton nom, toi qui fais. Nous élevons ton nom, toi qui es magnifique. Nous élevons ton nom, toi qui accomplis de grandes choses. Nous élevons ton nom, Seigneur, toi qui es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nul n'est comme toi, nul n'est semblable à toi. Voilà pourquoi, Seigneur, nous t'élevons, nous te rendons gloire car tu ne changes pas. Nous te magnifions pour tout ce que tu as accompli. Reçois la gloire. L'ami fidèle, c'est toi, au nom de Jésus. Du bist Emmanuel, Emmanuel, mein Freund, Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genügt, du bist genug, deine Liebe genügt, mein Freund. Du bist Emmanuel, Emmanuel, mein Freund, Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genügt, du bist genug, deine Liebe genügt, mein Freund. Il n'y a pas quelqu'un qui peut t'aimer comme le Seigneur. Es gibt niemanden, der dich lieben kann wie der Herr. Ton père peut t'abandonner. Dein Vater kann dich verlassen. Ta mère peut t'abandonner. Deine Mutter kann dich verlassen. Mais le Seigneur ne peut jamais t'abandonner. Aber der Herr kann dich niemals Tu verlassen. vas lui dire merci pour son amour. Sag ihm Danke für seine Liebe. Par cet amour, il a donné son Fils unique afin que tu sois sauvé. Seine Liebe hat er ausgedrückt, indem er dir seinen eingeborenen Sohn geschickt hat, damit du errettet Voilà wirst. pourquoi tu vas lui dire merci pour son amour. Daher sag ihm Danke für seine Liebe. Nous sommes en prière. Lass uns beten. Seigneur, nous te disons merci pour ton amour, tu es de gloire. Ton amour dépasse celle qu'un homme peut m'offrir. Ton amour dépasse celle qu'une femme peut m'offrir. Ton amour dépasse celle de mes enfants. Ton amour dépasse celle de mes parents. Voilà pourquoi je te dis grandement merci. Papa, pour ton amour que tu as donné pour moi, Jésus. Je te dis merci pour cet amour. Père, sois béni, sois glorifié, car tu as fait que je puisse être quelqu'un que tu as racheté, Seigneur, par cet amour. Tu as offert ton Fils pour que moi je sois sauvé. C'est par amour. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Nous allons passer un moment de louange ainsi que d'adoration. Jetzt werden wir eine Zeit des Lobpreises und der Anbetung haben. Halleluja. Gelobt sei den Herrn. Amen. Ich weiß, es ist kalt,
Aber wenn den Lobpreis anfängt, dann wird es warm. Amen. Amen. Weil wir tanzen, wir erwärmen uns durch Tanzen, durch Loben und das tut mir einfach gut. Halleluja. Amen. Mach dir keine Sorge, wenn es dir kalt ist, weil heute es gibt eine besondere Erwärmung für dich und das nennt man der Heilige Geist. Und die Bibel sagt, dass als der Elia prophezeien wollte, dann hat er zu sich einen Instrumentspieler, eine Geigespieler, denke ich, gerufen. Und als dieser Instrumentspieler angefangen hat zu spielen, dann ist der Geist Gottes auf ihn gefallen und er hat prophezeien können. Und ich prophezeie heute in dein Leben. Heute wirst du nicht nur prophezeien, sondern du wirst auch vieles erleben für deine Gute. Halleluja. Amen. Applaus für den Herrn. I serve a living God, oh, I serve a living God, oh, even the devil say not true. I serve a living God, oh, everybody say not true. I serve a living God, oh, eh, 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 oh, oh, say not true, oh, I serve a living God, oh, everybody say now you get it. I serve a living God, oh, I serve a living God, oh, even the devil say now you, oh, everybody know, say now you the ready, Jehovah, now you the ready, oh, now you the ready, Jehovah, now you the ready, oh. From the east to the west, I search and I find nobody like you, oh. Now you the radio. Oh, Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord, oh. Now you the radio. I serve a living God, oh, even the neighbor say not true, oh. I serve a living God, oh, everybody say now you there. I serve a living God, oh, eh, eh, eh. Oh, say not true, oh. I serve a living God, oh, everybody. Say now you there, Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord. Now you the radio. Oh, Jehovah, now you the radio. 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 Applause, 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 applause to the Lord, applause, applause, Shangiria. Jehovah, now you the radio. Now you the, oh Jehovah, now you the radio. From the east to the west, I search and I find nobody like you, Lord. Now you the radio. Jehovah, now you the radio. Jehovah, now you the radio. Jehovah, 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 now you the radio. Tu es l'Éternel, le seul vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es l'Éternel, le seul vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Tu es l'Éternel, le seul vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Tu es l'Éternel, le seul vrai Dieu. En
kein anderer Gott. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer Gott. Le Dieu d'Abraham, Isaac, Jacob. Außer dir es gibt kein anderer Gott. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Der Herr Abrahams, Isaac, Jakobs. Außer dir es gibt kein anderer Gott. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer Gott. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Here we go, dance for the Lord, hey, dance for the Lord, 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 dance for the Lord. Applause, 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 applause for the King, applause, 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 applause for the King. Dance, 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 dance for Jesus, dance, dance, dance. Tu es l'Éternel, le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Tu es l'Éternel, le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Du bist der Herr, der höchste Gott. Außer dir es gibt kein anderer. Lumière des anges, le pain vivant. En dehors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Tu es l'Éternel, le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. Sauveur du monde, Jésus-Christ. En dehors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es l'Éternel, le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre. Tu es l'Éternel, le Saint vrai Dieu. En dehors de toi, il n'y a point d'autre Dieu. On applaudit le Seigneur. Alléluia. Applaus für deine Seigneur, nous te disons merci Herr, wir sagen dir Danke, parce que tu nous as fait grâce d'être là. weil du uns die Gnade erwiesen hast, hier zu sein. Nous prions, Seigneur, que tu nous parles à ce moment. Wir bitten dich, Herr, jetzt zu uns zu sprechen. Nous voulons apprendre de toi. Wir wollen von dir lernen. Communique-nous quelque chose qui vient de toi. Vermittle du uns etwas, das von dir stammt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni Der Herr sei gepriesen, parce qu'il est fidèle. weil treu ist. Je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de nous. Ich preise den Herrn für die Gegenwart jeder einzelnen von uns hier. Notre thème que nous allons partager ce soir s'intitule Unser heutiges Thema heißt, Que les afflictions ne t'empêchent pas d'adorer le Seigneur. deine Leiden sollen dich davon nicht abbringen, dem Herrn anzubeten. Que les afflictions ne t'empêchent pas d'adorer le Seigneur. Mögen deine Leiden dich nicht davon abbringen, dem Herrn anzubeten. Nous allons lire la Bible dans Lamentation de Jérémie, des chapitres 3, les versets 19 à 24. Lass uns die Bibel lesen im Klagelieder, Kapitel 3, Vers 19 bis 23. Lamentation de Jérémie, le chapitre 3, les versets 19 à 23. Klagelieder, Kapitel 3, Vers 19 bis 23. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu.
Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absence, au poison, et quand mon âme s'en souvient d'elle, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je vais repasse à mon cœur, ce qui me donne de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Gedenke doch an mein Elend und mein Umherirren, an den Wermut und das Gift. Beständig denkt meine Seele daran und ist tief gebeugt. Dieses aber will ich meinem Herzen vorhalten, darum will ich Hoffnung fassen. Gnadenbeweise des Herrn sind's, dass wir nicht gänzlich aufgerieben wurden, denn seine Barmherzigkeit ist nicht zu Ende. Sie ist jeden Morgen neu und deine Treue ist groß. Amen. Amen. On peut acclamer pour la Ein parole. Applaus für das Wort Gottes. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce soir. Ich preise dem Herrn für den Hauch des Lebens, das er mir heute geschenkt hat. Et je bénis la présence de chacun de nous. Und ich preise ihn auch für unsere Gegenwart hier. Malgré le corona, mais tu persévères toujours à venir dans la présence de Dieu. Trotz Corona bist du wirklich sehr fleißig, in die Gegenwart Gottes zu kommen. Nous savons que le Seigneur est fidèle. Wir wissen, dass der Herr treu ist. Il va faire que cette affaire puisse s'arrêter. Wir vertrauen auf ihn, dass er diese Plage ein Ende geben wird. Que les afflictions ne t'empêchent pas d'adorer Dieu. Mögen deine Leiden dich nicht davon abbringen, dem Herrn anzubeten. Les afflictions, c'est quoi? Was sind denn Leiden? Ce sont des peines profondes, Das sind tiefe Schmerzen, des douleurs ou des souffrances also Leiden oder Schmerzen, qui produisent des chagrins. die wirklich Bedrücktheit C'est ça hervorbringen. qu'on appelle des afflictions. Das sind Leiden. Ce sont des peines profondes, Das sind wirklich tiefe Schmerzen. des douleurs profondes Schmerzen oder Leiden, qui produisent des chagrins. die wirklich Bedrücktheit Ce sont des hervorrufen. périodes sombres. Das sind wirklich dunkle Zeiten, Ce sont des périodes douloureuses que traverse quelqu'un dans la vie. schmerzhaften Zeiten, die eine Person in sein Leben durchmacht. Tandis que l'adoration, c'est quoi? Was ist denn die Anbetung? C'est rendre un culte à Dieu. Das ist Gott wirklich einen Gottesdienst zu feiern Ou lui rendre hommage oder ihn zu ehren. offert avec amour. Und diese Ehre gegenüber Gott wird mit Liebe gemacht. C'est une attitude de soumission qu'un enfant de Dieu prend devant son Dieu. Das ist eine Haltung der Gehorsamkeit, die ein Kind Gottes vor seinem Gott hat. Pour rendre hommage à Dieu avec amour. Um Gott seine Ehre mit Liebe zu erweisen. Or, dans ce verset que nous venons de lire, In dieser Bibelpassage, die wir gelesen on nous haben, parle du prophète Jérémie, spricht man hier über den Propheten Jeremia, qui traversait un moment d'affliction dans sa vie. der wirklich durch eine schwierige Zeit in seines Lebens durchging. C'est par là qu'il commence à parler ce qu'il traversait. Und so fing er an, auszudrücken, was er durchmachte. Donc, il était dans de détresse et de misère. Er war wirklich in einer Notlage, wirklich in Bedürfnis. Et il compare cela à quelqu'un qui est déjà empoisonné. Und er vergleicht das mit einer Person, die bereits vergiftet ist. Or, nous connaissons les conséquences de celui qui est empoisonné. Aber wir wissen, was geschieht mit einer Person, die vergiftet ist. La crainte de celui qui est empoisonné, c'est la mort. Die Furcht desjenigen, der vergiftet wurde, ist der Tod. Mais quand Jérémie regarde ce qu'il traversait, Aber als Jeremia betrachtete, was er durchmachte, il voyait déjà sa vie vers la fin. sah er einfach, dass sein Leben zum Ende, also das Ende nahte. Il comparait déjà cette détresse à quelqu'un qui était près de la mort.
verglich seine Notlage zu der einer Person, die nahe dem Tod auch war. Lorsque le diable veut nous empêcher dans les afflictions d'adorer le Seigneur, Wenn der Teufel uns davon abbringen will, in unseren schwierigen Zeiten dem Herrn anzubeten, il nous enlève le penser de penser ce qui est bon pour Dieu ou la bonté de Dieu dans nous. dann nimmt er uns alle gute Gedanken, zum Beispiel dem Herrn anzubeten oder zu preisen, einfach weg. Il vient mettre seulement devant toi tes corvées, tes douleurs, tes difficultés. Er bringt nur vor deinen Augen alles, was du an Aufgaben hast, Verbindlichkeiten, Schwierigkeiten, alles, was negativ ist. Cela veut dire que tes pensées seront seulement bornées sur ce qui est négatif, comment ta vie souffre, comment tu es malheureux, comment tu es abandonné. Das heißt, deine Gedanken werden nur dahin gerichtet, ja, wie dein Leben schwierig ist, wie du verlassen wirst, wie du nur Schwierigkeiten hast. Et quand tu vas essayer de penser pour le Seigneur, Und wenn du anfangen willst, für den Herrn zu denken, il t'amène directement, regarde ta vie. dann zeigt er dir sofort, oh, schau dein Leben. Tu as des cauchemars, Du hast Albträume, tu es divorcé, du bist sogar geschieden, ton travail ne donne pas. deine Arbeitsstelle, da läuft es nicht gut. Donc, il te montre seulement tout ce qui est négatif, afin que tu puisses ignorer la place de Dieu dans ta vie. Er zeigt dir also nur alles, was negativ ist, damit du wirklich die Stellung Gottes in deinem Leben wirklich verleugnen kannst. Jérémie, il était un prophète que l'Éternel appelait le prophète des nations. Jeremia war ein Prophet, den die Bibel nannte, der Prophet der Nationen. Donc, ce n'est pas n'importe qui. Also es war nicht irgendjemanden. Quelqu'un qui a fait face devant Nabuchodonosor. Es war jemanden, der vor Nabuchodonosor stand. Mais devant ses détresses, Aber in seinen schwierigen Zeiten il oublie qu'il était prophète des nations. vergaß er total, dass er ein Prophet der Nationen war. Donc, les diplômes ne vont rien devant les afflictions. Das heißt, deine Diplomen können nichts vor deinen Leiden. Les voitures ne vont rien, de maisons ne vont rien devant les afflictions. Deine Autos oder deine Immobilien können nichts vor deinen schwierigen Mais Zeiten. la seule chose qui peut te soutenir, Aber die einzige Sache, die dich wirklich ermutigen, bekräftigen kann, c'est le Seigneur. ist der Herr. Alléluia. Amen. Il y a une différence entre les enfants de Dieu et qui n'ont pas le Seigneur lorsqu'ils traversent des afflictions. Es gibt einen Unterschied zwischen den Kindern Gottes und diejenigen, die nicht Gott haben, wenn sie durch schwierige Zeiten gehen. Ceux qui n'ont pas le Seigneur, lorsqu'ils sont devant les afflictions, ils trouvent des solutions parfois dans la drogue et les autres parfois se suicident. Diejenigen, die den Herrn nicht in ihrem Leben haben, wenn sie durch schwierige Zeiten gehen, dann finden sie eine Lösung durch die Sucht, sei es in Drogen oder sie bringen sich selbst um. J'ai vu mon collègue un jour qui est déjà mort. Ich habe einen Arbeitskollege, der sich umgebracht hat. On lui a présenté la lettre de démission et il est allé, il a piqué la seringue de drogue et la dose était exagérée, il est mort sur place. Er bekam seine Kündigung von unserer Arbeitsstelle und er ging hin und nahm einfach eine Droge und spritzte sich das an und ja, er hatte eine Überdosis und starb dabei. Und für mich, même si je perdais mon travail aujourd'hui, auch wenn ich heute meine Arbeitsstelle cela ne verlieren veut pas dire würde, que la vie est finie. würde es nicht heißen, dass mein Leben ein Ende hat. Parce que je connais que celui qui donne, il est capable de recevoir et de redonner. Denn ich weiß, derjenige, der gibt, der hat die Fähigkeit, nochmal zu geben. Amen. Amen. Dernièrement dans mon travail, on nous a dit que non, on va fermer notre société après 2 ans. Vor kurzem auf meiner Arbeitsstelle wurde uns gesagt, dass unsere Arbeitsstelle, also unsere Firma, zugemacht wird in 2 Jahren. Tout le monde était paniqué. Alle waren unter Panik. Et moi, je riais. Und ich lachte Et nur. mon collègue dit que non, ça t'a mise. Und meine Kollegin sagte, das macht dich lustig oder was? Mais je lui ai dit que peut-être Dieu veut retrancher pour me donner le plus meilleur. Und ich habe geantwortet, nein, vielleicht will Gott mich da wegnehmen, um mir was Besseres zu geben. Parce que le fait que je me contacte de ce que j'ai, ça ne satisfait même pas mes besoins. Peut-être Dieu veut m'amener ailleurs. Denn vielleicht das, was ich gerade habe, ist nicht vielleicht das Gute für mich und das erfüllt noch nicht mal all meine Bedürfnisse. Vielleicht will mich Gott von dort wegnehmen, um mich zum Besseren zu bringen. Mais un enfant de Dieu, lorsqu'il traverse les afflictions, Aber ein Kind Gottes, wenn er durch schwierige Zeiten durchgeht, désolé Solomon, s'il te plaît, tu peux venir t'asseoir devant. Solomon, il peut se déplacer pour s'asseoir de l'autre côté pour
bien respecter les Abstand. Ja, der Bruder Solomon, der gerade kam, dass er sich vielleicht ein bisschen woanders hinsetzt wegen der Distanz. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mais la différence pour les enfants de Dieu, Der Unterschied für die Kinder Gottes, lorsqu'ils traversent les afflictions, wenn sie durch schwierige Zeiten il ne durchgehen, va pas se donner la mort. werden niemals an Selbstmord denken. Il ne va pas aller boire l'alcool, Sie werden nicht Alkohol trinken, mais il va aller dans la présence de Dieu. sondern in die Gegenwart Gottes hingehen. Le réparateur de brèches. Das ist derjenige, der einfach zerschlagene Mauer Le wiederherstellt. consolateur de cœur abattu. Der ist derjenige, der bedrückte Herzen wiederherstellt. Parce qu'il peut arriver, tu es marié, mais tu as un problème qui ronge ton cœur, ta femme est à côté, ne ressent pas ça. Denn es kann geschehen, dass du als Verheiratete durch irgendwelche Schwierigkeiten gehst, aber dein Ehepartner spürt das gar nicht. Ou toi, ton mari ne ressent pas tes douleurs. Oder dein Ehepartner spürt einfach nicht deine Schmerzen. C'est impossible de prendre tes douleurs et transmettre ça à une autre personne. Das ist komplett unmöglich, dass du deine Leiden jemanden überträgst. Tu veux dire, mais comment ça? Du wirst sagen, wie denn? Alléluia. Amen. Il y a les gens, quand ils font le rêve ou le cauchemar, Es gibt Leute, wenn sie Albträume haben, et vous êtes au lit, ihr seid auf dem Bett, tu commences à faire le cauchemar, du fängst an schlecht zu träumen, parfois tu cries manchmal schreist du dans tes rêves, in deine et Albträume quand tu te réveilles, und wenn du aufwachst, mais tu dis, mais comment toi tu n'as pas compris que moi j'ai crié? dann sagst du deinem Nachbarn auf dem Bett, wie hast du denn nicht begriffen, dass ich schrie? C'est la seule personne qui a porté nos douleurs, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Die einzige Person, die unsere Leiden auf sich getragen hat, ist der Herr Jesus La Christus von Bible dit, ce Nazareth. sont nos douleurs qu'il a portées. Die Bibel sagt, es sind unsere Leiden, die er getragen Et hat. voilà pourquoi quand tu es devant les douleurs, Daher, wenn du vor schwierige Zeiten bist, tu peux te présenter devant celui qui avait porté cela kannst du vor demjenigen gehen, der deine Leiden et ertrugen, il te donnera la paix. und er wird dir Friede Parce que schenken, lui n'a pas les problèmes. weil er kein Problem hat. Alléluia. Amen. Donc, c'est ça que Jérémie voyait qu'il était déjà à côté de la mort. Also Jeremia hatte den Eindruck, dass er schon den Tod näherte. Mais il a oublié quelque chose. Aber er vergaß eine La Sache. Bible dit qu'il y a encore de l'espérance pour tous ceux qui vivent encore. Amen. Die Bibel sagt, es gibt noch Hoffnung für all diejenigen, die noch leben. Ne te donne pas la mort avant. Du sollst dich nicht zuvor selbst den Tod geben, Parce qu'il y a encore la continuité. denn es gibt noch einen, danach. Alléluia. Amen. Il dit que quand mon âme se souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Die Bibel sagt, wenn meine Seele daran denkt, dann ist sie in mir bedrückt. Donc quand tu penses toujours aux douleurs, Denn wenn du immer an deine Leiden denkst, ça va affecter tes émotions. dann wird es einfach deine Gefühle auch beeinflussen. Ça va affecter tes pensées Das wird auch deine Gedanken et beeinflussen même tes actions. und auch deine Handeln. Tu vas commencer à pleurer pour rien. Du wirst anfangen, umsonst zu weinen. Alléluia. Amen. Il n'avait plus le temps d'adorer le Seigneur Er hatte keine Zeit mehr, dem Herrn anzubeten, parce que son âme était abattue. weil seine Seele bedrückt war. Mais la Bible dit, maintenant il y a quelque chose dans ces afflictions qui est venu. Die Bibel lässt uns aber erfahren, dass etwas geschah während seines Leidens, Ce qui lui donnait de l'espérance, was ihm die Hoffnung wiedergab. il a changé sa prière. Er wandelte sein Il Gebetsart, dit, car ses bontés ne sont pas encore épuisées. denn seine Güte ist noch nicht zu Ende gekommen. Il adore maintenant l'Éternel. Und so fing er an, den Herrn Malgré mes anzubeten, afflictions, trotz meiner mais Leiden. la bonté de Dieu Aber die Güte des ne Herrn sont pas encore épuisées. ist noch nicht verändert. Sa compassion Seine n'est Barmherzigkeit pas encore à terme. ist noch nicht zu Ende Se gekommen. renouvelle chaque matin. Sie erneut sich jeden Morgen. Se renouvelle chaque jour. Sie erneut sich jeden Il dit que sa Morgen. fidélité est grande. Er sagt, seine Treue ist groß. Malgré ce que je traverse, Trotzdem, was ich gerade mais durchmache, la fidélité de l'Éternel est tellement grande.
Aber die Barmherzigkeit, die Treue des Herrn ist so groß. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, dans tes douleurs, ne pense pas toujours à tes douleurs parce que tes douleurs ne peuvent pas changer le Seigneur, mais le Seigneur est capable de changer ta situation. Amen. In deine schwierigen Zeiten bedenke nicht immer nur an dein Leid, sondern denk an den Herrn. Denn deine Leiden können nicht dem Herrn verändern, sondern der Herr kann deine Leiden verändern. La place de Dieu doit dépasser tes douleurs et tes problèmes. Den Stellenwert Gottes soll viel höher sein als deine Leiden, die du siehst. Lorsque la place de Dieu dépasse tes situations ou tes problèmes, Wenn der Stellenwert Gottes in deinem Herzen viel höher ist als deine Schwierigkeiten, tu seras victorieux. wirst du ein Sieger sein. Alléluia. Amen. Ce que le diable n'aime pas, Was der Teufel gar nicht mag, c'est quand tu traverses le problème ist, wenn du durch schwierige Zeiten gehst et au lieu de te concentrer sur le problème, und anstatt wirklich deine volle Konzentration auf deine schwierigen Zeiten zu mais toi tu adores le setzen, Seigneur. fängst du an, dem Herrn anzubeten. C'est l'insulte pour le diable. Das ist wirklich eine Beschimpfung für den C'est Teufel. l'humiliation pour le diable. Das ist Demütigung für den Teufel. Tu es malade. Du bist krank. Tu as tout perdu comme Job. Du hast deine Arbeitsstelle verloren oder alles verloren wie der Mais tu Hiob. dis, Seigneur, je te bénis, Aber du sagst, Herr, ich preise dich, car je sais denn ich weiß, que tu es fidèle dass du treu et bist. tu te lèveras le dernier. Und du wirst als Letzte aufstehen. Tu changeras ma situation. Du willst meinen Umstand ändern. Tu es plus grand que mon problème. Du bist größer als mein Problem. Le diable, il va être humilié. Der Teufel wird so gedemütigt werden. Alléluia. Amen. Acte chapitre 4, verset 18 à 20. Apostelgeschichte Kapitel 4, Vers 18 bis 20. Et les ayant appelés, il leur défendit absolument de parler et d'enseigner au nom de Jésus. Pierre et Jean leur répondirent, juge, s'il est juste devant Dieu de vous obéir plutôt qu'à Dieu, car nous ne pouvons pas ne pas parler de ce que nous avons vu et nous avons entendu. Und sie ließen sie rufen und geboten ihnen, überhaupt nicht mehr in dem Namen Jesus zu reden, noch zu lehren. Aber Petrus und Johannes antworteten ihnen und sprachen, entscheidet ihr selbst, ob es vor Gott recht ist, euch mehr zu gehorchen als Gott. Denn es ist uns unmöglich, nicht von dem zu reden, was wir gesehen und gehört haben. C'est Acte chapitre 4, le verset 18 à 20. Apostelgeschichte Kapitel 4, Vers 18 bis 20 haben wir vorgelesen. Ici, on parle de Pierre et Jean qui prêchaient la bonne nouvelle. Hier spricht man von Petrus und Johannes, die die gute Botschaft verkündigten. Dieu opérait les miracles à travers eux. Gott tat Wunder durch sie. Mais maintenant, les gouverneurs ont su que la politique a dit que non, ces gens ici, nous devons les empêcher de continuer à servir Dieu. Dann stellten fest einfach die damalige Regierung, dass diese Leute sollen wir irgendwie davon abbringen, Gott zu dienen. On les envoie des juges Man schickte den Richter, pour les avertir de laisser. sie vorzuwarnen, dass sie es sein lassen sollen. Sinon, on va se retrouver en prison Sonst werden sie in Gefängnis geworfen. et la mort sera leur partage. Und der Tod wird dann deren Urteil sein. Il a dit, il faut laisser de continuer à parler au nom de Jésus. Die antworteten aber, ihr sollt uns lassen, weiter im Namen Jesus zu Sinon, reden. vous allez vous retrouver enfermés. Ah nee, die sagten denen, ihr sollt es sein lassen, über Jesus zu sprechen, sonst werdet ihr ins Gefängnis geworfen. Mais Pierre et Jean étaient prêts d'accepter la douleur, mais de ne pas abandonner à glorifier le Seigneur. Aber Petrus und Johannes waren dabei bereit, wirklich dem Herrn weiter zu predigen und die Leiden zu ertragen. Il dit, nous ne pouvons pas laisser Die sagten, wir können es nicht sein lassen, de parler ce que nous avons vu et entendu. darüber zu sprechen, was wir gehört und gesehen haben. Bien-aimé, beaucoup de situations et de problèmes qui se présentent devant toi, afin que tu ne puisses pas bien servir Dieu.
Geliebte, manche Schwierigkeiten oder Umstände erlebst du einfach, damit du davon abgebracht wirst, dem Herrn anzubeten. Mais lorsque tu connais la place de Dieu dans ta vie, Aber wenn du genau weißt, welche Stellenwert Gott hat in deinem Leben, ces situations ne vont pas t'empêcher d'adorer le Seigneur. können dich diese Umstände dich nicht davon abbringen, dem Herrn anzubeten. Car si tu as le souffle de vie, Denn wenn du das Odem hast, c'est Dieu qui t'a donné. es ist Gott, der es dir geschenkt hat. Si tu parles, Wenn du sprichst, c'est Dieu qui t'a donné. Gott hat es dir geschenkt. Alléluia. Amen. Alors cela ne veut pas dire, comme tu traverses tes difficultés, que tu peux fermer ta bouche d'adorer le Seigneur. Dann heißt es nicht, dass wenn du jetzt in Schwierigkeiten bist, dass du auf einmal aufhörst, dem Herrn anzubeten. Bien-aimé, il y a un autre moyen pour dominer les afflictions et d'adorer le Seigneur. Geliebte, es gibt einen anderen Weg, dem Herrn zu preisen und auch wirklich deine Leiden zu besiegen. Que ta joie ne soit pas toujours... Donc, la joie, la source de ta joie ne doit pas être dans le matériel. Die Quelle deiner Freude soll nicht in den materiellen Sachen sein. Que la source de ta joie ne soit pas la sexualité. Die Quelle deiner Freude soll nicht die Sexualität sein. La source de ta joie ne soit pas de voiture. Die Quelle deiner Freude sollen nicht dein Besitz sein in Autos. La source de ta joie ne soit pas que le finance, l'argent. Oder auch, dass du einfach viel Geld besitzt. Si la source de ta joie se base sur le matériel, Solange wirklich die Quelle deiner Freude auf den materiellen Sachen festgesetzt ist, lorsque tu vas perdre ce qui te donne la joie, sobald du das verlieren wirst, même Dieu n'aura pas la place. wird Gott auch dir keine Freude mehr schenken können. Alléluia. Amen. Moi, j'ai vu des gens, Ich habe Leute des erlebt, enfants de Dieu, Kinder Gottes, mais quand il n'a pas l'argent, il est en colère à tout moment. sobald sie kein Geld haben, sind sie immer wieder zornig. Il commence à gronder sa femme. Die fangen an, ja, die Ehefrau immer zu beschimpfen. À l'occasion de rien. Für gar nichts. Et quand je me demande, mais qu'est-ce qui se passe chez vous? Und wenn ich dann frage, was ist denn los bei euch zu Hause? Donc, quand tu vas comme ça, il n'a pas l'argent. Aber wenn man hinterfragt, dann stellt man fest, der hat kein Geld. Mais ta source de joie doit être le Seigneur. Aber die Quelle deiner Freude soll dem Herrn sein. Si la source de ta joie, c'est le Seigneur, même quand tu es au travail, on te stresse n'importe comment, tu ne seras pas stressé, tu vas commencer à rire. Wenn die Quelle deiner Freude der Herr ist, auch auf deiner Arbeitsstelle, wenn deine Arbeitskollegen dir Stress machen wollen, wirst du einfach locker bleiben. Donc si ta source de joie c'est le Seigneur, même quand tu n'as pas l'argent, tu peux être triste, mais tu auras ta joie parce que c'est le Seigneur qui est ta source de ta joie. Wenn die Quelle deiner Freude der Herr ist, auch wenn du kein Geld hast, und du kannst vielleicht ein bisschen traurig sein, aber die tiefe Freude wird immer noch dabei sein. Dans la période que nous sommes tentés de traverser, nous devons prêcher à l'Église qu'il soit prêt à servir Dieu dans n'importe quelle condition. In diesen Zeiten, in denen wir aktuell durchgehen, sollen wir predigen in den Kirchen, dass wirklich die Menschen, egal in welchen Umständen sie sich befinden, dass sie das Wort Gottes weiter predigen sollen. Tous ceux qui ont lancé l'année ici, le thème que cette année, ça serait l'année de l'élévation, l'année de gloire en gloire, l'année de ceci, cette année, et maintenant c'est où de gloire en gloire, l'élévation là est où? All diejenigen, die am Anfang dieses Jahres gepredigt hatten, ja, dieses Jahr wird ein Jahr des Erfolgs sein, der Erhöhung sein, wir werden von Höhe zu Höhe wachsen. Wo ist das denn alles? Amen. Amen. Tu ne nous verras pas cette année ici, on avait donné le thème. Du wirst Dieu ne m'avait nicht, pas donné le thème, je restais tranquille. wir hatten in dieser Gemeinde nicht solch ein Thema am Anfang des Jahres. Alléluia. Amen. Donc cela veut dire quoi? Was heißt das denn? Nous devons enseigner l'Église. Wir sollen wirklich die Gemeinde belehren, Dans ce temps de la fin, in diese Endzeiten d'être prêt à servir Dieu à n'importe quelle condition. wirklich bereit zu sein, Gott zu dienen, egal in welcher Situation wir uns Dans la befinden. misère, tu sers le Seigneur. In der Not wirst du dem Herrn Dans la dienen. maladie, tu sers le Seigneur. In der Krankheit sollst du dem Herrn dienen. Dans la réjouissance, tu sers le Seigneur. In der Erfüllung sollst Donc du dem rien Herrn ne dienen. peut t'empêcher, même si on a confiné complètement l'église, mais ton âme doit adorer le Seigneur.
gar nicht soll dich davon abbringen, dem Herrn anzubeten, auch wenn die Gemeinde auch selbst unter Lockdown steht, also Ausgangssperre, sollst du weiterhin den Herrn anbeten. La Bible dit réjouissez-vous en espérance et soyez patients. Die Bibel sagt, erfreut euch in der Hoffnung und seid geduldig. Et dans les afflictions, persévérez dans la prière. Und unter Leiden sollt ihr Ausdauer im Gebet zeigen. Il est temps que notre foi devient sincère devant le Seigneur. Jetzt ist die Zeit wirklich gekommen, wo unsere Glauben wirklich ehrlich vor dem Herrn sein Que la soll. motivation de suivre le Seigneur ne soit pas le mariage, ne soit pas le succès, ne soit pas la gloire, mais soit le royaume des cieux. Unsere Motivation, dem Herrn zu dienen, soll nicht die Ehe sein, nicht Erfolg sein oder Ehre sein, sondern einfach der Herr anzubeten. Si je meurs aujourd'hui, je peux dire que la mort c'est un gain pour moi. Wenn ich heute sterben sollte, würde ich sagen, wirklich, dass der Tod wirklich ein Gewinn für mich ist. Notre amour pour le Seigneur doit encore plus augmenter et croître. Unsere Liebe für den Herrn soll mehr wachsen. Parce qu'il y a la différence entre la prière de combat et la prière d'adoration. Es gibt einen Unterschied zwischen ein Gebet des Kampfes und ein Gebet der Anbetung. Celui qui adore le Seigneur, il proclame l'amour de Dieu. Derjenige, der dem Herrn anbetet, der proklamiert einfach die Liebe Gottes, La grandeur de Dieu. die Größe Gottes, Alléluia. Amen. La puissance de Dieu. die Macht Gottes. Mais celui qui fait les prières de combat, Aber derjenige, der Gebetskämpfe macht, il y a la haine qui s'installe. da schleicht sich langsam einfach Hass. Il voit les autres qui vont aller en enfer. Der sieht diejenigen, die sofort in die Hölle gehen werden. Il voit toujours les autres sont des sorciers. Der sieht immer nur Hexen vor seinen Ils sont Augen. envoûtés. Die Menschen, die besessen Il les sind, brille dans le feu. der verbrennt solche Leute einfach ins Feuer. Tandis que celui qui adore, Aber derjenige, der anbetet, il peut dire à Dieu, der kann zu Gott je sagen, te bénis car ton amour est grand. ich preise dich, denn deine Liebe ist groß. Tu ne veux pas que le pécheur meure, Du willst gar nicht, dass der Sünder mais stirbt, qu'il se répand sondern dass er Buße et tut qu'il vive. und lebt. Mais celui qui fait le prière de combat, Aber derjenige, der je les Gebetskämpfe brille par macht, le feu. ich verbrenne sie im Feuer. Mais je dis toujours à telle personne, Aber ich sage immer zu solchen je Menschen, bénis le Seigneur parce qu'il n'a jamais donné la clé de l'enfer à quelqu'un. ich preise wirklich den Herrn, dass er niemanden wirklich der Schlüssel der Türe der Hölle jemanden Il devait gegeben déjà hat. remplir l'enfer avant. Sonst würde diese Person die Hölle bereits auffüllen. Mais ils seront surpris, Aber sie werden überrascht sein. car le Seigneur va sauver beaucoup, même ceux qui sont encore dans le monde. Denn der Herr wird viele wirklich erretten, auch diejenigen, die aktuell noch da Et draußen quand tu sind. les verras au ciel, Und wenn du die im Himmel treffen tu wirst, n'auras pas le pouvoir de les chasser. wirst du keine Macht haben, sie rauszuschmeißen. Alléluia. Amen. Amen. La Bible dit dans Jean 4, Die Bibel sagt in Johannes Kapitel les 4, vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. die wahre Anbeter werden den Vater im Geist und in Wahrheit anbeten. De cela veut dire l'esprit, Das heißt, der Geist, même dans ta chair tu souffres. auch wenn du in deinem Fleisch leidest, Mais tu sers Dieu en esprit, aber du dienst Gott im Geist. tu adoreras le Seigneur. Du wirst dem Herrn anbeten. Mais si tu regardes seulement que le mariage ne donne pas, les choses ne donnent pas, tu ne vas pas adorer le Seigneur. Aber sobald du anfangen würdest, einfach die Sachen zu betrachten, die einfach nicht erfolgreich sind in deinem Leben, ich bin nicht verheiratet, ich habe die Arbeitsstelle verloren, dann wirst du nicht dazu fähig sein, den Herrn anzubeten. Alléluia. Amen. Il faut continuer à adorer le Seigneur, Wirklich sei fleißig, weiterhin den Herrn quelles que anzubeten. soient les conditions. Egal wie auch deine Umstände sein mögen. Et le Seigneur prendra soin du reste. Und der Herr wird sich um alles kümmern. Amen. Que le Amen. Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort.